Kira nontu ni bakwelewa mitaratara na stress iria Akenya bakurukaira kagita karia gwa apply loan. Nikio gitumi NCBA customer bokwira atiri, bena 15 seconds conditional approval, aria umba kwithirwa ukinenkerwa loan rwaku utina wasiwasi, stress kana anxiety, nontu kagita karia wa applyaga loan no ukujira no we mukuji ati uthiurunka gwe kinya gwe wongo ukaigua unoga. Nandi NCBA Bank kabokwira relax, bo batikukuthiurunkia, bekunenkera 15 seconds conditional approval, aria umba kwithirwa ugitithia na mbere biashara ciaku utina stress kana kinya wasiwasi. Muthikirie no ubariungire kiri ncbagroup.com kana uringe 0711 056 444, kana withirwe ukiriungira rwangi rwa NCBA Bank ruria ruri akubi nagwe. Ni thaa 2 ikirukite ndagika 39, na ndagika ikuniira 20 kiri mubango yu. Na we want to make good use of it, Bwana Salesio. Nikenda twithirwa tukiarania na Mumiru amenye, are we really, ka twi ome bururu ya mantu ya, and what are the consequences? Maybe ka tumba uchunwa mbecha, ka tumba uchunwa county, you know, is it that bad? Inya tuti kienine kia mubira. Turi omia kieni kia mubira. Oh, really? Completely. Inya tuti kienine kia mubira. Game itambiria? Ari, turi ome. Totally. Na warikana, it's last week. CC Finance, Kericho, naraela impeached. Ithina iji aitu kwariria nandi. Nukwelewa? So, Governor Kawira Mwangaza atiumba kuthwa ena excuse ya kwithirwa into biu bionthe na timelines ya attachment na akurukirue CC wa Finance. Yeah, no. Arathithagia atia? Kana arathingatana nawe, na aria kunthe agwita mashinani. Nontu kikio tutwire kwona, araeta ajukagia, arijukia entourage yonthe ageta yo mashinani. Yeah. No, ngugi yawe ni obicine. Thaa 8. Kubanga. Thaa 8 irio bagwita nturene. CC. Gavana isawa no ete kienine thaa 8. But CC ena ngugi nene, ne ndito. Ya gukara obicine, kubanga, ku-coordinate, kuthithia those policies, na ku-meet those deadlines. So, kiuni CC no firite. Okay. Gavana wengwa. Nontu akarija akwona tu she is still an accountant wa KBC. Orirua thaa CC wa Finance, ii, CC wa Finance, Meru County. Arungamite department 12. Monica Kathono. Kathono, okay. Yeah. Yes. Arungamirite department 12, ward 45. I mandate inene mono. Yes. So, uni purely no failite, na assembly inya itibati ku carry the blame completely to the, inya kwethirwa nwe, at the end of the day, nwe answerable, yeah, nibati kwamba kumusummon. Actually, au Who is the chair of finance? Chair of finance, Mheshimiwa Mwirigi wa Kibirichia. Yeah. Mwirigi, eh? Yes. Is it finance kana budget? Budget. Budget, I mean. Yes, yes. Budget nwe? Budget ni Budget nwe. Mwirigi. Mwirigi. Okay. Yeah. So, ndiriuria atiri, Mheshimiwa, is it the assembly niyo ibati gwitia the CIDP, CBROB, Hizo vitu zote. The physical paper, strategy paper, niyo ibati gwitia kana ni CC ubati kureta? Ngugi ya assembly iku approve, ikureterwa. CC no bati kureta. Assembly ititagia, by the way. Na kiria kirio ki standing orders cia assembly, kwatuika into bibi bitireja, assembly ibati kwandikira audit, control of budget. Yamwira, mea control of budget, nwe at the end of the day, no approve a release and the use of the money. Sawa sawa? But assembly ibati umwandikira, ntariki 1, twerigirite ADP kana CIDP, na tukuthiria mieri 3 iteja. You know, I'm really Report ikethirwa iri kiri control of budget. Well, from the information that I get, ni ati public participation ya CIDP ni ambiritie tayari. No. Yeah. Yes, ni ambiritie. In some wards. As you speak. Yes. CIDP? Yes. Public participation. Kiri rutere rwa assembly? Kiri rutere rwa executive. Itwathithirie. Yeah. CID, public participation yethithirwe kitambo. I remember even Kamundi Hall sometimes. Nethithirwe na ndete nya court kuthorikana over that issue. Yes. Assembly. So, kiria kirathithagua ni public participation ya county a physical and strategy paper. Ni irathithagua. Na bakithithia, actually, iri nyamu itibati inya kuthithirwa public participation, nontu bakwija nkubu ndaburie kiuria kimwe. Bwijite utwira nyamu ii buretia mirandi kairi. Mirandi twabunenkere ki CIDP. Your work is to sit down and extract na bwikie ki county assembly. You know, Salesio, I'm really curious because Mato, amid all the chaos, nwiji nya bukiruja nyomba na mwekuru Salesio, mwana abati gucoka cukuru narua Mato. No mwanka acoke. Hata kama hatuongeleshani, lazima mtoto arudi Kabisa. Kinya gwatuika ituruite ate, lazima njewu iriwe na inyuwe. Ima. Nukwelewa? So, ni urenda kumbira kamiti ya budget itikumenya all these, inya amid the chaos, bethirwa maybe be behind the scenes, ni bagwita ngugi ici. Ni bagurita ngugi nontu I thought in the collective interest ya mwananchi, at least, okay, gwithirwa tutareterwa maratasi ya yonthe ni executive ya kamiti ya budget kana ya bunge in general, at the back of our minds. Itubati gwitia, you know, tukauga atiri, nontu ni mwananchi tukuritira ngugi, tukuritira ngugi as much as twina ndoa. Ndweneji. Kamiti itifirite. Kamiti itifirite. Impi interactite na Mwirigi on several occasions. Na we wengwa as the chair of budget, netitie statement ya status ya budget making process aria ikinyite. From the executive. From the executive. So, assembly baitite ngugi yao, na utiumba uba blame totally. Na ti aka baraikirwe barega ukurukia. Tutiraigua bagwikirwe, barega ukurukia Mato. So, utiumba ku blame assembly in any way. Uria tuku blame thaa iji ni CEC wa finance. Yes. So now, ngukuritie atiri, is there a way, maybe, is there a twist yomba kubwithua, tutumira the previous governments, you know? Anjokie example iria Karimi aeja naye mwana gwita cukuru. Gwatuika mwana uu atireta cukuru term ii, na at the end of the term, kigerio gikathithua. Omba kuga antu atathithia kigerio tutumire result. Atumwe Tutumire result cia last term. Atumwe result cia last term, tumuranki nacio. Yeah, you see, it's not possible. Tukwariria uu is some 12 billion cia county ya Meru. Actually, thaa ici omba kwithirwa ci 15 billion. Actually, ciomba kwithirwa ci 13.6. Point something, or even 15 billion. Or even 15. Ukikaira grants. Yes. So, icio mbeca tukwariria au, bwana Salesio. Yes. So, maybe, kwibwo tumba kubwithia, either kuharakisha mantu ya, tukanisia the timelines, tukabwithia all that by, tuwe by the time babati kwithirwa baikulukia strategy papers, that is 14 days kuma ruari, that should be, I think, 15th? Yes, 15th March. March, yeah. 15th March. Tukahakikisha ati tukulukia, mbio mbio. Tu in that position yokulukia the physical strategy paper. Kiuni, the little research iria unthithitie, ni untu after ntariki 15 ya gukurukia these estimates iji, ntariki 1, ntariki 30 cia April, irio nayo CEC abati kureta the budget estimates. Assembly. So, ugitara kuma 15 mwanka 30th, i ntuku 45. Yes. Sawa? Yeah. So, ngitumaira ngwataniro iria iri gatigati ka assembly na executive, uria nthithia yo jora ngukwiraga, igukara nthiguru. Bakauga, kwethirwa ni legal officer wa assembly, kana legal officer wa executive, ete court very fast. Iri utmost urgency application ya judicial review. Kenda kwiria muntu wa Salesio atiete koti. Ari, by then, ntinaje gwita koti. Ntinaje gwita koti. Ntakene turi, inya ndeta koti igantethia na Mugathambira bwinthe. Twathambira twinthe ntakene matu. Oni thaia nkuri izara mpumba ubatethia. Nukugwata? Bageta baketia utmost application yeu. Sawa sawa. Ikathithirwa inya adjudication within 14 days. Nontu i review bakuromba, bacoka bongerwa timeline ii batete, baewa kanya, inya ka ntuku ingi 30. They can achieve that. Before ntariki 30 cia April. No bakurukie CIDP, na ikaeja kaikwa public participation, no bakurukie CBROB, na no bakurukie riu county physical strategy paper. Yeah. Yes. So, Salesio, nontu nkona thaa cietu ni wita bunene sana. Kuri riitwa rio Mumiru wenthe amenyete thaa ii. Supplementary budget. Yes. Riitwa riu uti Mumiru uti urimenya thaa ii. Yeah. Supplementary budget iji ri, how necessary is it? Ni, no, i lazima ibwithirwa tubwithia supplementary budget? Is it a must? Nontu ikwona kinya national government nindi bakwambiria, nindi baumiariria thaa ii, assembly twitikia bomukirukie kinya bo. So, Tharaka Nithi bamikirukirie last week. Yes, barakurukirie. Is it a must, the supplementary budget? Ni lazima? It's not only must, but necessary. Warikana ngikwandikira message Sunday, bwi gichunkina gia siasa. Ndigutaga ndona at least Mheshimiwa Jima agita offside. Thaa iria tukwaria budget ya thirikari, ni estimates, ni erekeria tumba utumira mbecha iji. Sawa sawa. Ikigwitunya estimates. Uti mbecha benachio. Na mbecha inachiumaga, chiumaga mantune jathatu. Chiumaga ki national revenue allocation, i baratetaira na ma governors na president the other day. Then ikauma ki grants. Sawa? Chiuma ki grants, ingi igachoka ikauma ki local revenues. Revenue. Na nkwiri inya revenue iria ikuthuranua thaa ii ni irigo. Tukaria kau wenda. It's very illegal. Yeah, we need to talk about finance bill. Yes, it's very illegal. Kwatuika, so, icio sources cia mbaca budget iji, ikithithua ti abe nacio. Na inya kwa riria kwaku uthithagia budget ija ti abe nacio. Athokerekaira na aria ikauma. Then nandi, kuma gi sources ii mbecha cieja cia grants, revenue iria bwa raise, na revenue iria bwaewa allocation from the national cake cieja, ciomba kurea gwitania na estimates iria bwathithitie. Sawa sawa? Yeah. So nandi, now you have the actual amount of money. Yes. Lakini estimates iria bwathithia ciomba kuthwa ciri iguru, kana ci nthiguru. Lakini rionthe ciethwa ci projected upwards. So, supplementary budget now is necessary to align, mbeca iria ci methene. Yes, to align estimates iria na actual money iria bwinacio ki that budget envelope. So, utiumba kwebera supplementary budget. So, kinya aitumaira budget ya thirikari. Inya agitumaira budget ya King'ang'i. Yes. Circumstances iria ciari o budget ya King'ang'i ikithithua, ticio twinacio thaa iji. Yes. Sawa sawa? Flagship cia King'ang'i, ticio ciawe. She doesn't have. Enacio ki CIDP, ngautumira copy ndinakwa. Okay, so, very quickly, Salesi, ni tontu kuuga ati, ni tontu kuuga ati, ubo kuthuranwa thaa ii ni illegal. Ndiuga ni illegal ni uju. Ugatega PFM Act kairi, iriuga by ntariki 30th of June, appropriation bill yarikia gukurukua ni assembly. The next thing before ntariki 30 cia August, kiria kibati kuthithua ni finance bill. Ibati kuthwa yukurukua ni assembly. Yes. Ugatega last financial year, June aria yari, na August aria yari, twari ciacene. Yes. Assembly yari recess. Uti finance bill ithithirwe. Sawa sawa? Na uti statement na kuringana na sheria uria ikari, kwatuika finance bill iu iti, butikwenda umichenjia. Finance bill ibati ukirukwa ri? June. June 30th. June 30th. Yes. Yes. From June 30th, mbere ya August ikinya, kairi twambiria cycle ya budget making ya budget. Process. Nontu lazima iku even for public participation na those other things. So, it yejanagwo between June 30th, June 30th irio CC abati kumereta assembly. Assembly ikamireceive. So assembly ikethwa ina 30 days kumikia public participation na kumikurukia. Nawe governor akethwa ena 14 days cia kumi assent. Kenda ikumiringa saini kenda ituika sheria. So, angu kuonia na Mumiru kenda amenya twari ciacene. Ima katima. Assembly yari recess. Na kisheria gwatuika thirikari iti tayari kureta finance bill ingi, irienda kuendelea gutumira iria irio. Nireta statement gukurukira CC, kenda assembly imiapprove yendelea gutumira iria. Untu buu butakarikire matu mwanka narua turi. So, nontu ni illegal nkarea kurea, then what? Ndina case yenderete i court. Lakini tiake kujukia holistically mantu ja finance bill, niuntu bwa mantu ja nchobi, na ni kumilingithia in one way or the other. Yes. So, now that batakurukirie finance bill iji ri, ya mwaka yu. Yes. Nkiwoni antu ba revenue bagiakuja wakwa nkaria kuria oti. Nkabera batikurukitie finance bill. Yes. How wrong or correct would I be? You are very correct. Na utiu bomba kuthithia. Na gwatuika bagota, kaa bathithie any action, no baikie court. Na no bakurie the damages. Makosa ti jaku, makosa i jao. Makosa iyo batikurukitie finance bill. Yes. Na betumira an illegal finance bill kuthurania ugoti buria bakuthurania thaa iji. Again, ngakuria, uti ku incite a biashara against the thirikari. Ti ankuba incite, ankuba inform. Ubera uria watho bukuuga. Yes, actually, baiji, the other day I was talking with the chairman of Chamber of Commerce in Meru County. And we have, turana lengthy discussion over the same issue. Yes. Na ndamwira the best thing, kanya babati kujukia bajukia appointment, bakare nthiguru na governor, they first of all talk about those issues. Yes. Kana maybe, with all due respect, kiri thirikari iria o thai, maybe batirawata mitaratara iji. Again, I ask, batirawata mitaratara ya buria mantu jabati gwita thai. Kuma kiri PFM Act, kuma kiri PFM Act, kuma kiri County Government Act, maybe batirawata, you know, buria mitaratara ibati kwithirwa ikari. So maybe we might say matu thirikari ti vacuum. Kiria gichenchagia ni irinda uria wijite utongeria thirikari iu. Civil servants are always there. Civil servants are always there. Always there. Na kiria kirio, niuntu ja riu baretete public participation ya county fiscal strategy paper, twi nkubu indoririe those officers. Ndaburia bwingu ibwiji sheria na ibwiji mbi ibati kuthithua. Bambia, lakini kwethwa turirwa tuthithie u ri, bati muchara tukumenyera bwana, ngugi tukumenye? Atuthithie u akwenda tuthi? Ndabera, then morally you are wrong. You should advise accordingly. Ti kuuga nukira ku risk ngugi eku. You should, wina moral authority. Mea Salesi, ndiriuria nontu itwonere public participation ikibwithua almost twice. Public participation ya mbere ya CIDP and then kwabwithua public participation ya 10 million ya iri drama. Iri drama. Yeah. Iri drama. Iria uti no irigie sheria. Ankuuga atiri, so, katutiragwata mitaratara yongwa ya thirikari. Taka batagwata, kiria kirio, mpumba kuuga the executive itira bread na staff yayo. Oh, itira bread, thirikari yongwa. Yes, yes, itira bread completely, na staff nayo ina kogua, gakwaria bauga uria mantu jabati kuthwa jakari. Sawa sawa? Ona ri kurari na ndwaa between assembly na executive. So but what would you advise, as we wind up, governor, please, na executive in general? Within this week, ibakare nthiguru executive na assembly leadership na legal team na antu bonthe ba budget, mucemanio jumwe. Sawa sawa? Bachwe a way out ya mantu jaja kuringana na rwaria ruria twaejana thaa iji. That's the only way out. Bena ntuku 45. Thank you very much. Thank you, sir. Asante sana. Na bethirwe bari aware ya Public Finance Management Act ya 2012, na bethirwe bari aware ya County Government Act, na above all, bethirwe bakimenya katiba. Yes. Thank you.